Fàilte gu Pàrant is Pàiste aig an Taigh. An toiseach, beagan spòrs. Làn no falamh? A bheil mi làn no a bheil mi falamh? An robh thu ceart? Tha mi làn. A bheil mi làn no a bheil mi falamh? An robh thu ceart? Tha mi làn. A bheil mi làn no a bheil mi falamh? An robh thu ceart? Tha mi làn. A bheil mi làn no a bheil mi falamh? An robh thu ceart? Tha mi falamh. A bheil mi làn no a bheil mi falamh? An robh thu ceart? Tha mi falamh. A bheil mi làn no a bheil mi falamh? An robh thu ceart? Tha mi falamh. Dè mu dheidhinn òran? Con granero, con granero, con granero, luchag bheag, 's e luchag bheag tha an con granero, con granero, luchag bheag. Cluasan mòra, cluasan mòra, cluasan mòra, cluasan mòr. Dà chluais dhìreach, dà chluais dhìreach, dà chluais dhìreach, dà chluais mhòr. Con granero, con granero, con granero, luchag bheag, 's e luchag bheag tha an con granero, con granero, luchag bheag. Earball fada, earball fada, earball fada, earball fad. Earball cruinn, earball cruinn, earball cruinn, earball fad. Con granero, con granero, con granero, luchag bheag, 's e luchag bheag tha an con granero, con granero, luchag bheag. Ceithir spògan, ceithir spògan, ceithir spògan, ceithir spòg. Spògan caola, spògan caola, spògan caola, ceithir spòg. Con granero, con granero, con granero, luchag bheag, 's e luchag bheag tha an con granero, con granero, luchag bheag. Baby Beag Bìodach le Julia Donaldson. An dùil cò tha siud air falach? Baby a' dìteadh. 'S mi a dh'aithnich. An dèan thusa dìteadh cuide ri càch? An dùil cò tha siud air falach? Baby a' comharrachadh. 'S mi a dh'aithnich. An dèan thusa comharrachadh cuide ri càch? An dùil cò tha siud air falach? Baby a' smìdeadh. 'S mi a dh'aithnich. An dèan thusa smìdeadh cuide ri càch? An dùil cò tha siud air falach? Baby a' bualadh bhoisean. 'S mi a dh'aithnich. An dèan thusa bualadh bhoisean cuide ri càch? An dùil cò tha siud air falach? Baby a' dannsa. 'S mi a dh'aithnich. An dèan thusa dannsa cuide ri càch? Tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh. Nuair a ràinig mi an saoghal, 's mi ag èirigh suas am bliadhna.